I fariseos e i saduceos i lerin dongje par metilu a lis provis, e i domandarin che ur fasès viodi un segnâl dal cîl. Ur rispuindè: Cuant che ven sere o diseis: Al sarà bon timp, parcè che il cîl al è ros. E a buinore: Vuê al sarà trist timp, parcè che il cîl al è ros fumul. O rivais sì a judicâ l'aspiet dal cîl, ma no rivais a disserni i segnâi dai timps. Gjarnazie triste e traditore, e cîr un segnâl. Po ben, i sarà dât, ma dome chel di Gjone. E dopo di vêju lassâts, si slontanà. I dissepui, rivâts sun chê altre rive, si inacuarzerin che no vevin cjapât sù il pan. Jesù ur disè: Viodeit di stâ vuardâts dal levan dai fariseos e dai saduceos. Lôr a cuistionavin fra di lôr disint: Propit, no vin cjapât sù il pan. Savude cheste, Jesù ur disè: Parcè mo cuistionaiso fra di vuatris, oms di pocje fede, par vie che no vês cjapât sù il pan? Po no capîso nancjemò no? Vêso za dismenteât i cinc pans che a rivarin pai 5000 oms, e lis sportis che o vês cjapadis sù? E i siet pans che si son passûts i 4000, e i vansums che o vês cjapâts sù? Cemût no capîso che no us ai dit a rivuart dai pans: Stait lontans dal levan dai fariseos e dai saduceos? Alore a capirin che no l'intindeve fevelâ dal levan che si fâs il pan, ma de dutrine dai fariseos e dai saduceos. Rivât Jesù te regjon di Cesaree di Filip, al tacà a interpelâ i siei dissepui disint: La int, cui disie che al sedi il Fi dal om? I rispuinderin: Cui al dîs che al sedi Zuan il Batiste, cui Elie, cui Gjeremie o un altri dai profetis. Ur disè: Ma vuatris, cui diseiso che jo o sedi? Al cjapà la peraule Simon Pieri e i disè: Tu tu sês il Crist, il Fi dal Diu vîf. I rispuindè Jesù: Furtunât tu, Simon, fi di Gjone, parcè che ni la cjar ni il sanc no tal àn palesât, ma il Pari gno che al sta tai cîi. Jo ti dîs: Tu tu sês Pieri, e su cheste piere o tirarai sù la mê glesie, e lis puartis di chel altri mont no rivaran a vêle vinçude cuintri di jê. Ti darai lis clâfs dal ream dai cîi, dut ce che tu varâs peât su la tiere al sarà peât tai cîi, e dut ce che tu varâs dispeât su la tiere al restarà dispeât tai cîi. Po ur ordenà ai apuestui di no dî a di nissun che lui al jere il Crist. Di in chê volte Jesù al scomençà a fâur viodi ai siei dissepui che lui al scugnive lâ a Gjerusalem, patî un grum par colpe dai anzians, dai sorestants, dai predis e dai scrituriscj, che al scugnive ancje jessi copât, ma che la tierce dì al sarès resurît. Alore Pieri lu tirà in bande e al cirive di sconseâlu disint: Diu ti vuardi, Signôr, chest no ti sucedarà mai plui e mai altri. Ma lui, voltantsi cuintri Pieri, i disè: Va lontan di me, Satane, tu mi sês di scandul, parcè che lis tôs ideis no son chês di Diu, ma chês dai oms. Alore Jesù ur disè ai siei dissepui: Se un al vûl vignî daûr di me, che al rinei se stes, che al cjapi sù la sô crôs e che al vegni daûr di me. Parcè che chel che al vûl salvâ la sô vite la pierdarà. Invezit chel che al pierdarà la sô vite par colpe mê la cjatarà. Di fat, ce i zovaraial mo al om, se dopo di vê cjapât il mont intîr al ruvine la sô vite? O ben, ce podarâl dâ l'om sore de sô vite? Di fat, il Fi dal om al vignarà te glorie di so Pari compagnât dai siei agnui, e in chê volte i darà a ognun seont la sô volontât. Us al dîs in veretât, fra di vualtris che o sês chi, and è cualchidun che nol cerçarà la muart, fin che no varan viodût il Fi dal om a vignî cul so ream.